Dígame por qué una bebé como usted no se ve feliz y anda por ahí bebiendo sola y por la calle a altas horas. Dígame por qué trae los ojos así. ¿Quién la hizo llorar? ¿Quién la hizo sufrir? Ay, dígame ahora que yo no la dejo sola. Porque si es así, aunque ya me mataste, me vuelvo a morir. Voy a contarle la historia de cómo se cumplió el sueño que soñaba por la noche. Es un Camilito pequeño, porque fue Dios quien planeó y escribió cada detalle, y puso aviones y buses que recorrieran las calles de ciudades y ciudades que yo nunca había pisado, y que llenaron el mapa de un pirata enamorado, con mi esposa que me enseñó a ser valiente, despertando en un país, durmiendo en otro diferente. Y el exceso de equipaje reventó las furgonetas, porque la muerte en la tribu no nos cupo en las maletas. Parecía una película, el concierto hasta que estalle, y había familias bailando afuera desde la calle. Y aunque parecía difícil como remar de para arriba, hicimos historia haciendo el primer tour de mi vida. Y la tribu se dio encuentro con pasión encendida, porque el amor sigue siendo una causa no perdida. Y lo que viene pondrá mi mundo al revés. Empezamos siendo dos y acabamos siendo tres. Este año hay mucha música, si lo permite Dios, y nos vemos en la gira de este 2022. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. I hear your SOS, your SOS.
Something about it.